Ад народных мастакоў і да дэбютантаў свае работы жывапісу, графікі і скульптуры прадставілі ў галерэі Шчамялёва. Для ўдзелу ў фестывалі былі адабраны больш за 400 мастакоў, і толькі работы 29 з іх прадстаўлены ў яго сценах. Гэта разнастайнасць напрамкаў, жанраў і тэхнік, а на самой экспазіцыі пераважаюць партрэтныя творы. Мы собрали, так скажем, классиков, мэтров, и действительно не стали мешать. Где-то у нас есть инновация, где-то есть и не члены Союза художников. И действительно мы сегодня сделали такую интеграцию, потому что искусство без границ, и мы обязаны, так скажем, соответствовать современным нынешним реалиям, потому что уже IT-технологии, уже искусство и как и компьютерные технологии шагнули вперед, и мы должны действительно этому соответствовать. У нас нету рамок, у нас есть приоритет, потому что все мы художники, все мы люди искусства, мы всем должны дать возможность высказаться. У асобным выставачным праекце «Класікі-сучаснікі» паказана творчасць народных мастакоў краіны, сярод іх і Іван Міско. У залах ім прадастаўлены чатыры партрэтныя скульптуры. Ёсць і сапраўдная муза беларусачка. Для мастака яна мае вялікую каштоўнасць. Гэта яго асабістая гісторыя. Приехал один иностранец, был у меня в мастерской и увидел этот скульптурный портрет. И он говорит: «Я хочу купить. Договорились о цене. Говорит, я утром приду, заберу». Я ночь не спал. Утром он пришел, и я ему отказал. Мне стало так жалко, потому что это мой любимый портрет. А почему был дорог? Я еще был тогда холостяк. И я решил так, что я буду жениться, но выбор невесты будет созданный мною портрет. И согласно портрету я буду искать себе невесту. Пазнаёміцца з лепшымі творамі сучаснага айчыннага мастацтва можна ў рамках праекта «Класікі-сучаснікі» ў гарадской мастацкай галерэі твораў Леаніда Шчамялёва.